kukho abantu abangaka ikhala katatithini umama akafuna bayazi because umama uyamazi utata kanjani but akafuna ubachazela kukho mama abafihla abantwana kubantu kodata babo. It's painful. That's witchcraft because akho nto inzulu emntaneni njengoba abona uyisemane umama usoke khona andisho ukuphuma ndibeke eqaleni umama abasilahle umama thetha utata mna tata sozama ukuthi kodata balapha hleze ndilibalo ijolo hayi manje bofuna unyana yakho uyamazi ukhona somewhere zama indlela connect with him. Yes. Manje before after athi ndambona utata nina bomama eningafuna abantwana benu bazoyise ude uthi uzakufumana sovumbona umntana wakho ubugqwirha obo like killing your child. Le khamoshe niyazileka babini le akonezela kodwa afethe umntana ngolise ashimango tithela njengotata. Yes. Ngalandeleni nabashume nani futhi ngohlobo ashimayele yathimane yenze wale property Shilo papa, akazolanga lo.